Sila Junjun. Pala Junjun. Si Bebe. Yan. Mikot. Ayan, kanta tayo. Tatay. Yan. Ah. Tulog ka kanina kaya di naman ako kumanta eh. Yan si Mamel. Mamel. Buti hapon pa yung alis ko bukas. Ayan natin ito. Yan po. Ano naman kaya? Yes. Anak ko maganda. Yeah. Patay na iwan. Okay. Uwi na kami.